Darmowa komunikacja dla weteranów. Od 8 lipca w Warszawie weterani mogą jeździć komunikacją miejską za darmo. To nowe prawo obowiązuje w autobusach, tramwajach, metrze i pociągach WTP. Weteran musi mieć przy sobie legitymację weterana. Dzięki temu nie musi kupować biletu na przejazd. Miasto Warszawa chce w ten sposób podziękować weteranom za ich służbę. Nowe przepisy obowiązują od 8 lipca 2026 roku.